Сывлӑх сыхлав министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, чирлисем тӗрлӗ ӳсӗмре. Ҫул ҫитменнисем те пур. Тӑваттӑшӗн чир йывӑррӑн иртет. Вӗсен ӳпкине ятарлӑ аппаратпа сывлаттараҫҫӗ. Паян республикӑра кун пек аппарат 400 ытла. Ҫывӑх вӑхӑтра тата 100 ытла хутшӑнмалла. Коронавирус сарӑлнӑ тапхӑрта ҫынсен хӑйсене мӗнле тытмалла? Чӑваш Республикин коронавируспа кӗрешекен штаб ҫумӗнчи ӗҫ ушкӑнӗ тӳрӗ линипе ҫынсен ыйтӑвӗсене хуравларӗ. 10 ытла шӑнкӑрав йышӑнчӗҫ пухӑннисем. Тӳрӗ лини сехете пычӗ. Ҫак тапхӑрта Элӗк, Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗмӗрле, Хӗрлӗ Чутай районӗсенчен, Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар тата Мускав хулисенчен шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ. Пӗрремӗш шӑнкӑрав Хӗрлӗ Чутайран пулчӗ. Салара килте лармалли ҫинчен калакан хушӑва пӑхӑнмаҫҫӗ иккен. Кӳме тӗксе утакан амӑшӗсем, аслӑ ӑрурисем малтанхи пекех уҫӑлса ҫӳреҫҫӗ. Хулара урамра утакансене тӗрӗслеҫҫӗ. Ялсене ҫак йӗрке хӑҫан ҫитет-ши? Алла Салаева вице-премьер республикӑра 130 мобильлӗ ушкӑн ӗҫленине, вӗсем кашни кун тӗрӗслеве тухнине пӗлтерчӗ. Ӗнер ҫеҫ вӗсем 100 ытла хут ҫырнӑ. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗсемпе видеоконференци мелӗпе кашни ир канашлу ирттернине, унта районсенчи лару-тӑрӑва тишкернине палӑртрӗ. Мускавра пурӑнакан Сергей Куваев та тӳрӗ линие шӑнкӑравласа ҫитрӗ. Унӑн асламӑшӗ 96 ҫулта, ашшӗ те чирлет. Пӑрачкав салинче пурӑнаҫҫӗ. Районти соцӗҫчен вӗсем патне килме пӑрахнӑ иккен. Мускавран килме юраманнипе арҫын ҫывӑх ҫыннисене пулӑшайманнишӗн пӑшӑрханать. Штаб ҫумӗнчи ӗҫ ушкӑнӗн пайташӗсем ӑна лӑпланма ыйтрӗҫ. Соцӗҫчен ҫывӑх вӑхӑтра вырӑна ҫитессине, апат-ҫимӗҫ илсе ҫитерессипе волонтерсене те явӑҫтарассине каларӗҫ. Ҫӗмӗрлерен тата Шупашкартан ҫитнӗ шӑнкӑравсем аслӑ ӑрурисене пырса тивеҫҫӗ. Ватӑ ҫынсен чун темле дача енне выртсан та ҫула тухмалла мар. Е унта кайса пурӑнмалла. Ҫакна ҫирӗппӗнех палӑртрӗҫ тӳрӗ линие ирттерекенсем. Аслӑ ӑрурисемшӗн ҫак мур пушшех те хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Ҫавна май кӑҫал Мӑнкунра та килте ларма тивет. Службӑсене пирӗн телевиденипе тӳрӗ эфирта кӑтартӗҫ. Килте лармалли пирки хушу тухсанах нумай предприяти-организацисенче ӗҫлекенсене административлӑ канӑва янӑ иккен. Ҫынсем килте лараҫҫӗ, укҫа та илеймеҫҫӗ. Ку – саккуна пӑсни, ҫапла палӑртрӗҫ штаб пайташӗсем. Шар курнисен электронлӑ мелпе Чӑваш Енри ӗҫ инспекцине заявлени ҫитермелле. Чӑваш Республикин коронавируспа кӗрешекен штаб ҫумӗнчи ӗҫ ушкӑнӗ кӗске вӑхӑтра шӑнкӑравласа ҫитнӗ 12 ҫын ыйтӑвне хуравлама ӗлкӗрчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Спиридонов, Андрей Шоклев.